Bikin cemilan dari terong goreng dicocol pakai saus tomat atau saus sambal, ini sudah enak banget. Pertama-tama potong-potong terong, kemudian direndam di air agar tidak berwarna hitam. Selanjutnya digoreng, jangan lupa minyaknya yang banyak agar tidak berubah warna menjadi hitam saat digoreng. Selanjutnya setelah setengah matang seperti ini, tiriskan terong sampai minyaknya turun. Selanjutnya sajikan ke dalam piring yang sudah disediakan dan dimakan dicocol pakai saus. Enak dan mudah. Selamat mencoba.